Bara mjólkdrykki og drykki. En, það
12 á spjaldi 4 á B-liði spjald 5 að það aðeins máni Árni Ágúst, Friðrik Jakobsson og Gunni Ó og C. Alexander Veigar Þorvaldsson, Axel James Wright, Eyþór Jensson, Gylfi Steinn Gunnarsson á spjaldi 10. B-liðið Gísli Svansson, Jóhann Fróði Ásgeirsson, Kristján Sigurðsson og Óskar Jóhannsson. Ég vil afsökunar hennar ykkur á stafsetningarvillur í nöfnum. B-liðið á spjaldi 7, Arngrímur Ólafsson, Haraldur Björgvin Eysteinsson, Matthías Örn Friðriksson og Vítor Tjarúa. Liðið F á borði 12, Emil Rafn Jóhannsson, Friðrik Gunnarsson, Hallgrímur Egilsson og Lúkas Knapi. B-liðið á borði 13, Hallgrímur Hannesson, Jón Oddur Hjálmsson, Júlíus Helgason og Magnús Gunnlaugsson. Það eru konurnar. Konurnar Arinn, Anna og Brynja Árdís á borði 5, nei, borði 1 og borði 2 B-liðið Sandra Guðlaugs, Lovísa og Steinun. C-liðið á borði 15, Þórunn, Kolbrún og Sandra B. Og D-liðið á borði 16, Harpa, Klara og Dóra. Það bara að hafa gaman í dag og taka tillit til allra spilara og hafa gaman í dag, eins og ég segi. Og ég ætlum að hafa gaman. Ítreka það, 7 sinnum. Gangi ykkur vel. Hvað glóðum til að Íslandsmeistari? Það er ekkert minna.
Dugar ekki minna fyrir lítið langt frá. Vil du ikke kigge? Du må det. Ja, men det er der. Skålen byrjar að bóla. Jeg ruller. Vil ég taka upp í þennan bíl eða beint í þetta? Beint í það. Beint í bólinn. Ok. Það er grænt. Hvað sér? Það er rautt. Er þetta ekki miðjunni eða? Þetta er í miðjunni á miðjunni. Ekki? Besta 5. Vinna 3. Besta stíl? Já.
Twee. Hit. Aí. Zelf.
Aquí dice Dimitri. Straks kunnen we nog doen. Straks kunnen we dat gedaan.
Keith. Vill du hugga bollen? Tony vinner. Tack för allt. 6 för honom. Voor de boel. Je hebt het droog vast. Going to west. West of him, cricket.
Silva. Ecco.
maskeri.
Det har 2 minutter. Þetta eru stjörnustæðar. Þú ert líkið í það. Þú ert líkið bara í gæt. Nej, vel. Er það? Já. Hver þín? Ok. Það fæ ég velja það búið. Það það búið og undan. Búið undan. Er hann ekki búinn? Ég er tilbúinn. Er búið? Já. Búið við. Dale. Jo.
Er is die kan er niet uit. Ja, dat wel net. Roofjes is. Die recht hem eraan. En toen binnen. Ja, hier kunnen we gelijk. Voor de boel dan. Outside. Art Grimur en Nights. Wat ik de rest ook was. Broeders Kempen.
Bro.
Ecco, makin pa. Maastricht. Drie. Due, aspetta, prendi. Lekker, lekker. Het wordt maar nog niet tegen de week.
Javanese. Welcome. Hier vanaf de Wij beloven jullie maar lekker niet dit.
Ska du rätt?
Moet wel heitur. 10 minuter. 10 minuter. Takast. Tökum 3. Gefa 3 árið.
Fit for life. Oh, twice. Nee, twice.
Alexander er náttúrulega Kemur ekki vant Alexander er að vera næstu í það Hvað mæta honum núna í það vinst? Úi Varstu bíluna þína, eða? Nei. Ekki ennþá? Já. Hún sjöðar það? Nei, við erum ekki. Það þarf að kíkja í óskilbunum strætó og alltaf. Það er bara það. Fylgjast við á stöðu. Það er ekki bara einhver búinn að stela. Það er að segja bara að það er að selja svona pílur og fylgjast með því skilur. Ég veit ekki tók það fyrir. Það var komið hana. Tjekkaði hana.
Lass uns mal Pizza. Ja, ich bin ja, Pizza. Pizza Bridget. ja, wanneer tot in? Zal die wel met ons? Is dat in een Voel ik er half waar? Ja. Nou, een half. Dus
Ég veit það. Nei. Nú skrifa. Þá skrifar
Óskars. Þetta er best úr 7. Það verður best úr 7 þangað til Biskupsstræti. Þá förum við best á 9. Skólakallarnir. Á borði 4 er Eðilega skrifað Pétur R. og Harald B. Á borði 5 er Maggi G. og Gylfi og Friðrik skrifað það. Á borði 9 Kári og Gísli og Eyþór skrifað það. Á borði 10 skrifað Vítor, Gunna H. og Frikka G. Á borði 12 er Óskar J. á móti Björn og Júlíus. Júlíus er það og er 12. Halli E. og Friðrik Jakob á borði 13 og Eikir skrifað það. Og Matti og Oddur á borði 14 og Alex skrifað það. Svo er Axel og Hatti H. á borði 7 og Valdi skrifað það. Það er Keimon, 6 og 7, allir saman. Hvað kemur við? Það er fyrir evra. Það taka 6 frá þér. Ég er að reyna að koma þess. Alex byrjar þetta. Gangi ykkur vel.
Good.
Sexto. Nee. Muy bien. Ciao.
þessu. Ég bara veit það ekki. Hefur þið byrjað búin að Óskar? Óskar byrjar það ekki.
Þetta var villust. Þú finnst þú það? Ég hef gett endur á þetta. Já, bitte, já, þetta var svo bitte. Nei, þetta er hans á. Já. Trippul. Svona, absolutt. Trippul. Já.
hann ekki með þessu spjaldi. Þetta er. Já, ég er að segja Ég veit það. Hvað, þú mistir einu sinni eða tvisvar í einu? Já. Þú hýttar að vinna bróðum? Nei. Hvað er þú núna bara? Njarðvík, Finnir. Finnir? Hvað? Já, ég er náttúrulega. Ég veit sem þú sér norða. Ég veit hvað þú sér norða. Það er fullt á húsum fyrir norra góður. Og ég velja. Þetta var hets núna. Gata við. Tails Það never er fails. alltaf svona. Tails never fails. Hvað er það? Ég er klár. Klarið þú nála? Já. Wow. Right? Right?
Good. Need to look.
Naast deze komt de kort ook alweer niet meer.
Ég fór svo mestir ekki drefa það, þú hittir ekki spjaldinu. Ég fór svo færður þess að spjaldina. Ég er ekki að miða það í miðju það sko. Það er gaman. Það leikir henni fyrstu. Já, ég veit þetta var skemmtilega leið sko. Síðan þegar þetta nefnum að hjálpa þér. Já. Ég hef svo við varst út við ykkur, þú setjum svo náttúrulega. Já. Shit, ég verði að svara. Það var að svara smá. Ég held að þú fæði aftur. Já. Ég var svo ykkur. Svona er það mann aðeins.
Dómari, þú segir. Nú bara hann hlaupi, ég er ekki stressið. Það er svona bara.
Ég get líka farið frá. Bara ég get alveg lagt á smá. Spila bara þinn leik. Með hans síma, ég veit ekki alveg hvort það var rétt. Já, ég myndi nú að treysta því. Axel, hvað verður þú að spila? Þú spila ekki? Þú mátt segja nei, svo ég bara spila þetta. Það bara þú Það er það þú segir, ég er bara spila þetta. Axel, ég ætla að þú ætla að vera í úrslitina. Sagði á. Eru þú að mættir? 3 ára búl? Já, mættir byrja að búla þannig að Nei. það er 3 ár. 6 bílur búl. 6 bílur að búla.
Testar ja. Best af hvað? Besta 11. 11, ok, best af 11. Það ekki tverru. Einu virt.
Sorry. Jag fastnar så. Ja. Och så domstol. Och så gud.
pero yo no puedo ser.
það skemmtilega þá? Nei, ekki. Til að mikið. Var það ekki að stoppa líka á og setja það í Ísland? Ég gæti örgulega klippt saman svona klipp. Já, sem hefur svona 9 mínúta lengi. Það er tíma sem er þetta og búið. Ég veit sem það 20 mínútur. Yeah.